Sané mangkin raris tuturin titiang. Kawéntenan titiang raris nyeraka mriki ring jagat Kediri Raja Déwa Ratu. Luih jagaté. Dan sandang gumanti. Jadaning napi sané makawinan. Oré gening Ida Sang Prabu gumanti ngélingang nangga. Dan surut-surut ngaturang ané madan yadnya. Duh, makawinan Déwa Ratu. Setata liang paidepané, Déwa. Kéné, Bu. Tut. Wah, atah. Lebuh. Adin di anak muda kéné geginané. Dija ja pasti magening. Manyus magening. Meju masih magening. Kayang masang téla magening. Adin di anak terkenal niki. Niki téla niki dia penumbang niki. Woi! Dija sing ngerti, Ci. Yén bener magening, yén bener ngigel, dep ci misi. Apa kes-kes itu? Ini gumi ini nak gumi sugih. Gumi sugih. Ada yang belajar ini nak kebun. Nak makejang, kas, kas, kes, kes. Binawang isi gumi. Isi gumi aja. Ada, ada dua. Dua isi gumi. Dua beda. Dua beda. Ada nak orang angin. Ada orang kau. Ada nak orang kajo. Ada orang kau. Ada nak orang genik. Ada. Gagal. Ya, kenapa di sini? Aduh. Lah. Lah. Ya, beli demen sedang demen di kita. Engké kenapa beli? Kanggo nak pikir beli nanti nah. Ini ketua punya. Aduh. Dah cing lengket. Benar nang leng matan ci pesuye. Jani memating. Bungut ci pesuye. Pas ajung dia dadi jelema. Ajung. Yang beli mikir, yang beli dak sedang demen beli ngidang. Ketuan dak pikir kenapa dia? Beli sing cincin. Mau bulu pasang mana? Betian-betiannya. Bulu pasang betian-betiannya cincin dia. Enggak ada beli mau munyi ngawak-ngawak, beli nyut gamal lah. Yang beli ngawak, yang beli ngawak, nyut gamal, sing nyak suut gamal cincin sih. Saja igal ci cara cicing tampil montor cara kodong. Kadang dijelek cicing. Nyak ci magending, wah, Déwa Ratu bungut ci di ngebeng langsing, kret, kret. Kéngkén cara bikul ngadang sambal cara kodong nih. Perawatan, beli dari jelema, Pak. Saja beli nggak ngerasa kenyataan. Cang orang beli jelek, cang orang beli cicing, makasih, suksma. Orang cicing nyusuk semua. Waduh, biyen dado nak nyagur, plok, suksma, kata ci. Utaman cicing malu saduang. Pang beli nawang, beli nah, melajah ke kapak-kapak nah. Pang beli nawang, cek kadang dijelek yo cicing. Dija utaman cicing. Beli, bungah ring sajeroning sastra agama. Aduh. Ida Sang Dharma Wangsa nyujur swarga lokanya kadang digiringnya. Ida Sang Dharma Wangsa nyujur swarga lokanya kadang digiring. Nyujur swargané. Hah? Nyén ngiring. Cicing beli cicing. Pang beli nawang. Oh, di Mahabharata tengah. Ah. Ida Sang Dharma Wangsa nyujur swarga. Ning ngiringnya. Nyén ngiring. Cicing beli cicing. Pang beli nawang, pang beli nawang. Ning ida ngeret indria, sing sasih kesanga moné tinggal beli panak lua pun lagi butler beli. Ning ida ngeret nyén. Nyén kedut. Cicing beli cicing. Oh, kesanga cicing. Nah. Pinaka ulam suci, né pinaka ulam suci rikala macaru. Ada nak macaru. Nah. Nyén kadang beli ulam suci. Apa anggon ulam suci? Cicing beli cicing. Cicing, eh. Ini cicing, no. Aduh. Aduh, kebenyén nak macaru nyén angopé. Cicing beli, matan jenengé sik beli. Beli angopé. Cicing sat maka asu, asu, asu pokamu laksana edeng dini né melah. Ijo-ijo beli sugih, ijo-ijo beli liung lah pipis, kedem dita kalau beli ke swarga. Jani nak sangkep ini beli, jangan orangnya di, jangan bicaranya dipandang. Mencel ci. Yén beli ngomong dini, orangnya mara pandang di, nyén jika musul, atau mara tulih di, kéngkén isi pembicaraannya, itu yang kita lihat. Bobot pembicaraannya. Nunas tepuk tangan, Bun. Ah, itu gedé. Wah, bakat kan bulu-bulu ni. Nyaman cak nyang deh. Né, oh, jero mangku, pani manik kalih. Tori kingking, oh, nyaman cak to. Tapi pendukung nih. Ci, mara ci umah ci dini jeg agem kan ci. Agem iki. Beli uling joh umah beli sing agem kéto. Oke, ah. Né Nyoman ada né, né tawang né, né mana né, oh, joh-joh tawang punya. Oke. Nyaman tuh beli kene ngajak, kita madan seni budaya, tolong beli. Oh, gitu. Saja né, Ci. Apa tuh, Lele? Apa gedé né? Ci nak makaman putih, ci ke pura. Hah? Ci kaman kuning-kuning apa, ci? Kada beli jelék. Patuh, cara kamang semang-semang di tukad deh. Apa dah? Di kuning-kuning tuh. Ya. Kada beli jelék tuh. TAI. Apa T itu? Apa T itu? Yang T itu? Tanah. Oh, tanah. Sat mangko talo, talo sat mangko ibu, ibu pertiwi yang ridot kalau ada madan suksma, yang dikadot ada madan kesejahteraan, jangan pernah beli melupakan ibu. Sing dadi melupakan tai. Tanah. T, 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 tanah. Oh, T itu tanah. Ah. Berarti tai. Jangan beli ya. C, tai. Ah. Ajaan dia. Ini ulian Pak Man Galung nih. Belum botol, Bang Abel. Oh. Beda apa munyi ni? Apa té kalau orang bibin? Da bang pekat, apa orang bibin? Oh, T itu T. Ha, T tanah, tanah. A, air, air. I, Indonesia. I, tanah air Indonesia. Apa mau orang sih? Aduh, Jepang ada kayaknya orang sih. Aduh. Mau selesai kita bawa meni pergi neni gini kalau gitu. Lé, kok ngayah ke ni? Jadi lestarikan seni budaya. Oyong, oyong, oyong. Ha? Nak ngayah ni. Oh. Sekan ni. Sekan. Beli uling joh ke mai. Oh, uling joh. Engké ya. Beli ada cing ngayah. Ngayah. Aduh. Engké deh. Kurang beli apa lah kalau belanja apa mana itu? Tetap pikir lah. Tapi kata tetap pikir kurang ni. Nak mau belanja tu nak sing Jepang. Apa ni melekak sih? Kacau ni. Muncul ke hitung beli. Hitung sih ni. Nah, ngajak seni budaya. Oh, ngajak seni budaya. Oh, ni madan Arja Kuno-Kuno. Bisa beli, bisa beli Arja Kuno-Kuno. Wah, ci sing nawang, dija beli masuk takon malu. Dija beli masuk. Di dokter. Koka. Bungut beli kumis beli kan cara lo. Wah, jani mau rubah adan tu. Hah? Suwet madan kokar. Apa adané? SMKI. SMKI. Oh, kita ada jadi. Tahu. Oh, gitu. Iya, ada kuno ni. Ah. Tiduri mana? Cang duri. Apa mau? Beli malu. Misi apa mau? Ngoyong, cetingah kan malu. Nah. Penasaran? Sing nyak mawibawa, Bi. Sing nyak malu. Sing nyak mawibawa. Nah, becak mawibawa tu. Nah, gitu. Dot. Oh. Jangan gelak, anu, jangan gelak, ah. Oh. Dot, kar talo cai. Ija beli buntu. Wah, aja tu, aja tu, aja tu. Hei, sing marapo, Bang Kering, sing marapo. Ini ada kuno, ija. Udah, iki acarané. Gendoran, eh? Gendoran. Gendoran. Dot. Cang beli. Wah, aja tu, aja tu, aja tu. Iki jam mana? Dah. Ah, orin apa, apa, orin? Gendoran. Doran tu. Beli ngaji. Bo. Dot. Cang beli. Doran tu, doran tu. Doran tu, doran tu. Orang aja semua. Doran tu, doran tu. Ya. Ini yang kenapa? Yang doran semua, yang doran. Yang doran. Doran semua. Duit. Nah. Dot. Yang ni. Doran tu, doran tu. Doran. Doran tu, doran tu. Orang aja semua. Doran semua. Oh, aja kulem, aja kulem. Eh, puisi apa? Ya. Beli kapok nak, kapok lunak. Beli. Weh. Mau aja tu, aja tu, aja tu. Doran tu, doran tu. Mau aja semua. Joh. Selat pacih. Oh, aja semua. Orang joh. Yang duran. Beli duran. Semua tu di Lombok kayak gitu. Duran semua. Oh, aja duran. Nah. Beli. Weh. Aja tu, aja tu. Duran tu. Aja semua. Duran semua. Sekarang kita bunyi. Sing ci nawang di Krobon ada arja kuno pernah. Oh, iya. Madan arja Dak Kocak. Dak Kocak. Oh. Oh. Pradinan bos yang ada nong. Wah, almarhum nyang. Almarhum. Almarhum. Betul. Panjang serius deh. Ah, oke. Panjang deh. Panjang. Panjang itu. Banyak mau dibawa penasaran. Agak mati. Aduh. Iki nih. Panjang tukun cara di jauh sampai itu. Di jauh, di belakang, Mak. Wah, panjang boleh. Nah, si cincin. Hah? Udah. Kemana? Panjang nama pupuk. Ini, ini, ini. Banyak mau bawa. Ah. Wajangan kaka, Tut, wajangan kaka. Wah, lukus wajangan tiang. Tangah memang naik. Pang sing lukus wajangan kita. Aliang Extra Joss. Aliang Extra Joss. Pengenap saja, tadi beli. Beli jero mangku, takin. Kanggoang, kanggoang, kéngkén sing nyapa wibawa. Sesalen aja, Pak Ji. Nyak, kanggoang. Beli mani mau kiring ngayah, kasal misi pajeng, jeneng lain pajeng ci. Pang sing dini ci mau kekeh malu. Pajeng ni. Nek dini. Nas kaka, nas kaka. Enggak deh, enggak lemah bunyiin. Ini tuh enggak, kaka. Tegang, tegang. Iya. Oh, tenang. Noleh, noleh. Iya. Siap, siap. Bén yék yén ngangsul, bentuk pajak cues. Halo, halo. Bang Cito maya. Usut, usut, luar, usut. Usut, luar. Jangan, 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 jangan. Siap. Sakit napa?